Cuiribh fàilte chridheil orra seo. Please give a warm welcome to this evening's presenters, Lana Pheutan agus Hannah NicGurdaidh. Fàilte Ghlaschu, fàilte chun an SEC agus fàilte gu FilmG 16. Is mise Lana Pheutan agus seo agaibh Hannah McCurdy. Welcome, everyone. If you don't have Gaelic, you've not missed much there. I'm Hannah McCurdy, this is Lana Pheutan, and we're delighted to be here with you this evening for FilmG 16. New venue, new presenters, new categories. Yes, we're new to the job, but don't worry, we're pretty sure that these are in order. Anyway, we're here to tell you where these lovely trophies are going to end up tonight. Nise, thòisich FilmG ann an 2008 agus le mo shealladh air ur beulaibh am-bliadhna, rinn sibh barrachd film na chaidh a dhèanamh airson FilmG roimhe. Abair oidhirp. It's new, new, new here, and the FilmG team even went over to Nova Scotia, and they went absolutely wild for it over there, with seven films entered and the first ever Canadian entries. Now, there are 16 awards to be given out tonight across two competitions, and our judges had the hardest job of all. First, selecting the nominees, and then, of course, the winners. Nise, mar as àbhaist aig FilmG, 's e a' chiad leth an fharpais fo aois 18, agus tha sinn a' tòiseachadh a-nochd le what else ach duais ùr, an duais bhrosnachail. Nise, le taic bho na sponsoran againn, Òganan Gaelic Childcare. The first award of the night and of the under 18 competition is the brand new Inspiration Award. This award celebrates brand new filmmakers, groups, or just a bold new idea. Nach gabh sinn sùil air a' gheàrr-liosta? Ar Sgoil, Ar Sealladh, le Àrd-sgoil Cheann Loch Birabaidh. Seall air an sealladh agus an saoirse a th' againn. A bheil sgoil sam bith eile ann an àite cho sònraichte? An Dà Shealladh, le Acadamaidh Bhràghad Albain. Ciamar a tha do làimh? Math. Ar Sealladh aig Àrd-sgoil Inbhir Sheòrsa le Àrd-sgoil Inbhir Sheòrsa. Ged a tha foghlam tro mheadhan na Gàidhlig air a bhith roimhe san àrd-sgoil son ceithir bliadhnaichean a-nis, cha do thòisich Gàidhlig son luchd-ionnsachaidh gus bliadhna. An t-Àm le Bun-sgoil Ghàidhealach Eilean Mhanainn. Gabh madainn san bhoblain! Leig an cagas ann am beagan! Tè! Vitamins càit san bhoblain! Tè! An Tàillear Pàraisteach le Sgoil Thogamair. Bha i air a smaointinn an uair sin gun robh cuideigin air a' bhàta a bha droch chleachdadh. Thug iad leat is a leat, shuidhte air cailleach. Thilg iad a' chailleach a-mach. Sealladh na Seachdain le Acadamaidh Rìoghail Inbhir Nis. 'S e Gàidhlig an rud as fheàrr leam ann an sgoil. Stuart, dè an rud as fheàrr leat sa sgoil? Tha art. What? Films from the Highlands, Perth, the Isle of Man and Nova Scotia there, and plenty FilmG newbies to keep an eye on. Gu dearbh, agus tha an t-àm a-nis air tighinn a' chiad chèile litreach òir fhosgladh de FilmG 16. And the winning film is Ar Sealladh le Àrd-sgoil Inbhir Sheòrsa. You may run, you leave your footprints all around the sun. And every time the storm and sores come, you just keep on walking. It's been this way from the start. Everybody walking round with holes in the heart. Everybody holding up the skies in the dark as the stars keep falling. It's coming clear as day, like comets blazing trails through the shadows and the veils, all along the valley. And there is Feasgar math, a h-uile duine, tha sinn cho taingeil son an duais seo a bhuannachadh. B' e cothrom mìorbhaileach a bh' ann is tha sinn toilichte a bhith an seo. Tha sinn airson taing mhòr a thoirt gu FilmG, ar sgoil is na daoine a ghabh pàirt, agus taing mhòr gu ar tidsear, Miss Rock, airson an cothrom seo. Tapadh leibh! You leave your footprints all around the sun, and every time the storm and sores come. Càileagan spaideil agus film uabhasach fhèin laghach bho Àrd-sgoil Inbhir Sheòrsa agus deagh bheachd airson 10 bliadhna de fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig sa sgìre a chomharrachadh. A' gluasad oirnn ma-thà gu duais son film aithriseach as fheàrr. Rinn gu math farpaiseach gach bliadhna. Best Documentary is sponsored by Glasgow City Council agus is ann an duais seo a thoirt seachad, nach cuir sibh fàilte air Lauren NicDhòmhnaill agus Rae NicÌomhair bhon a' phrògram Cruinn air BBC Radio nan Gàidheal. Feasgar math agaibh uile, tha sinn air ar dòigh glan a bhith an seo a-nochd aig FilmG. Gu dearbh, agus tha e cho math faicinn a h-uile duine anns na h-èideadh spaideil aca. Shaoilinn gum biodh e math 's dòcha duais fhaicinn airson èideadh as fheàrr na bliadhna. Gu dearbh. An coimhead sinn air a' gheàrr-liosta airson film aithris as fheàrr. Bicycles le Bally Cnag, Àrd-sgoil MhicNeacail. Dè an rud as gòraiche a rinn thu riamh air bike? Bhuail mi craobh air Puppeteers. Bha sin gu math gòrach. Ghràisig mi air an Co-op stairs agus tha beag scar agam. Ar Sealladh aig Àrd-sgoil Inbhir Sheòrsa le Àrd-sgoil Inbhir Sheòrsa. Cha do thòisich Gàidhlig san àrd-sgoil gus 2020, nuair a bha a' chiad chlas a bh' ann sa bhun-sgoil deiseil airson an àrd-sgoil. Mrs NicDhòmhnaill le Àrd-sgoil Phort Rìgh. Airmeach sgoilear math a bhith agam, ach feumaidh mi cantainn na sgoilearan a tha toirt toileachas dhòmhsa, 's e an fheadhainn nach eil cho acadaimigeach, ach a tha air obair cho cruaidh, a tha air a bhith a' strì fad na bliadhna 's a tha cho toilichte, nì iad an gnothach. Aillse, Sealladh Marsailidh le Sgoil Lìonacleit. Seo am masg a bh' agam ann an Ameireaga nuair a bha mi a' faighinn proton therapy, agus tha seo a' sealltainn càit an robh an tumour agam. Nuair a thill sinn air ais, bha a h-uile sìon taghta, ach bha an tumour a' tilleadh. Uill, ma-thà, abair gun robh iad sin mìorbhaileach. Tha mise gu math dèidheil air filmichean aithris, so tha sinne gu math toilichte a ràdh gun e buannachadh film aithris as fheàrr, 's e Bicycles le balaich Comann na Gàidhlig, Àrd-sgoil MhicNeacail. Tapadh leibh airson an duais seo agus tha sinn cho taingeil agus bu chòir taing a thoirt dhuinn gu Corin, Sean agus Ruairidh Elpith airson cuideachadh ris an fhilm seo a dhèanamh. Sin sibh fhèin, balaich Àrd-sgoil MhicNeacail. Mura h-eil sibh air an fhilm aca fhaicinn, 's e sanas a th' ann airson cnogaidean. Gluasad air adhart ge-tà an-dràsta gu duais a tha a' togail air tàlant ùr a lorg air beulaibh a' chamara a tha air a mhaoineachadh le Fèisean nan Gàidheal airson Cluiche as Fheàrr. Here to guide us through Best Performance, sponsored by Fèisean nan Gàidheal, is a TikTok star with almost half a million followers. Now, that is Calum MacLean and the Hebridean Baker combined. It's 670 Hannah and Lanas. Seo agaibh a' chearc as lugha, the artist formerly known as Littlest Chicken, fresh back from the Isle of Lewis, recording his debut album. Nach cuir sibh fàilte air Jared Rowan. Hello, is mise Jared. That is all my crash course on Duolingo allowed me to learn before coming this evening. Shall we have a look at the nominations this evening? Benji Bell agus Raonaid NicUilleim airson Foghlam SGG. Carson a tha thu a' cur dragh air a' chlas? Carson a tha thu a' cur dragh air a' chlas? Tha e glè èibhinn, nach eil? Norman, a bheil fear agad airson cosnadh? No, chan eil, chan eil, chan eil. Tha fonn. Isabel NicGrath airson Bean na Bainnse. Cha ghabh. Hannah Robasdan airson Seo Do Bheatha. A-nis tha sinn airson sùil a thoirt air faiseanachd eile, a Choinnich. Thuirt thu gun itheadh daoine caoraich agus itheadh na caoraich daoine. Cha b' e sin ach rud àraid a smaoinich mi. Billy Rogers airson Beatha Dhìomhair nan Tidsearan. Ah, ceart. Carson? Stailc! A-rithist? Tha mi cho math air m' obair. Fionnlagh agus Calum Moireasdan airson Bràthair Mòr nan Gàidheal. Uill, a Ruairidh, tha mi mar a' ghrian againn an-diugh. Tha i gu bhith fliuch. Latha math dhuinn. Tapadh leat gu mòr airson sin, Joy. A-nis air ais gu prìomh naidheachdan an latha. Thomas Dimbleby Webber airson A Bheil Thu An Sin? Ach tha rudeigin ceàrr. Chan eil e innse, tha i mìorbhaileach. Ach tha e mar gu bheil i glaiste. Tha e mar gu bheil rud thairis oirre, rud olc. And the winner, Finlay and Calum Morrison. Uill, nuair a bha mi a' ruith aig cross country sa mhadainn, cha robh mi an dùil a bhith a' seasamh suas an seo le an duais seo. Sin a thuirt mise an-uiridh. Uill, feumaidh mi aideachadh, chan eil mise air mòran ullachadh airson ràdh, a chionn cha robh mi idir an dùil ri seo, a chionn 's bha an t-uabhas filmichean dìreach air leth a' tachairt airson an duais seo. Ach bu mhath leam taing a ràdh dha FilmG airson an uiread de chothroman a tha e air thoirt dhuinne, Ann an gach Mhàrt, bidh e a' cruthachadh filmichean, bho bhith a' stiùireadh agus dèanamh obair mar chleasaiche is rudan mar sin. Tha e dìreach air a bhith sgoinneil dhuinne, agus an uiread de chothroman a tha sinn air fhaighinn thar nam bliadhnaichean bho FilmG, tha e dìreach air a bhith sgoinneil. So tapadh leibh FilmG, agus cuideachd dha na gaisgich Ghàidhlig againn a bha anns a' film againn. Tha mi a' faicinn Ruairidh Gray thall an sin, bha esan anns a' film. Ceud mìle taing dhuibh uile, taing mhòr chridheil. Cheers an-dràsta. Tapadh leibh. Bràthair mòr nan Gàidheal, a rèir choltais chan eil dithis againn air ar rionnagan mòr gu leòr fhathast. No, ach saoilidh mi gum faigh sinn, you know, we'll speak to them backstage and then fingers crossed for next year we'll make the cut. But anyway, until then, air adhart chun an duais airson sgioba òg as fheàrr, a' tighinn le taic bho Chomann na Gàidhlig. This award goes to the best youth group, recognising the group dynamic with an emphasis on the younger entrants in the competition. Seo agaibh an geàrr-liosta. Dè do bheachd le Sgoil an Taobh Siar. Halò! Seo na ceistean a th' againn dhuibh. A bheil sibh deiseil? Ò, tha! Dè b' fheàrr leibh, bàt'-aiseig no plèana? Uill, nuair a tha iad ag obair, chanainn-sa bàt'-aiseig. Fògarrach no fortanach le Bun-sgoil Bruach na Maoine. Chan eil mi a' tuigsinn, dè tha a' tachairt? Nach eil stuth agad? Càit a bheil an taigh agad? No a bheil teitigean agad? Chan eil, chan eil taigh againn a-nis. Tha dìreach na rudan cudromach. Tha sinn a' teicheadh bhon chogadh. Cluedo le Àrd-sgoil Greenfaulds. Chaidh Carys a lorg ann an canteen an-dè marbh. Tha sinn ag iarraidh freagairtean an-dràsta! Sealladh à Siabost le Sgoil Shiaboist agus Comann Eachdraidh an Taobh Siar. Trobhad! Trobhad! Gu sealladh orm, seall sin. Crodh mara air a' mheintean mhara. Am Bodach Bochd le Sgoil Stafainn. Tha sgudal a' chòmhnaidh. Dè nì sinn? Faigh botal. Ò, laoch gu math. Fuirich air Falbh le Sgoil a' Bhac. Ged a tha tòrr fhilmichean a' tighinn gu FilmG bho dhaoine le sùil air obair sna meadhanan no ann an saoghal cruthachail, tha e na thlachd an fheadhainn òga fhaicinn gach bliadhna is iad a' togail sgilean film. Drama, storytelling and picking up an understanding of the medium of film helps to sow seeds for the future of FilmG, and that was evident in all of those films. Bha, gu dearbh fhèin. Nise, seo na buannaichean. Sgioba òg as fheàrr. Fuirich air Falbh le Sgoil a' Bhac. Tha sinn cho toilichte gun d' fhuair sinn an duais seo. Tapadh leibh airson a h-uile duine a bhòtaich. Tha sinn airson taing a thoirt dha na daoine a bha a' cuideachadh. Sarah bho ChnaG agus an tidsear againn, Mrs Morrison. Chan eil an sgoil, Oh. Càit a bheil e? Seo, seo. Sin, sin. There we go. Oh, no. Sin e, sin Gregor. Chan eil an sgoil againn cho eagalach 's a bha sinn. Yeah. Come on. Oh, well, meal ur naidheachd, Sgoil a' Bhac, ach coltach gum bi beatha nas sàbhailte ann an coimhearsnachdan eile 's gu sgìre a' Bhac. On to our next award then, an sgeulachd as fheàrr, which looks at the best story or plot line in a film. Presenting the category on behalf of sponsors Sabhal Mòr Ostaig are lecturer Kirsty MacDougall and new chair Angus MacInnes. Nach cuir sibh fàilte air Kirsty agus Aonghas. Halò, FilmG. Tha e cho snog a bhith còmhla ribh a-nochd, agus bu mhath leinne às leth Sabhal Mòr Ostaig meal an naidheachd a chur air a h-uile duine a ghabh pàirt am-bliadhna. Nach math a rinn sibh. Uill, siùrlach blàth, ach tha sibh gu math modhail. Ach a' gheàrr-liosta airson am film leis an stòiridh as fheàrr. An sgeulachd as fheàrr, duilich. Tha sinn air a bhith ag obair airson sin, airson 10 mionaidean, 's tha mi air ceàrr a-rithist. Agus seo agaibh an geàrr-liosta. Sgàthan le Rosa O'Halloran. Cò tha thusa? Cò tha thusa? Uill, is mise Meg ach bho an t-Eachdail. A Bheil Thu An Sin le dealbhan spealachan rola air chall. 'S e duilgheadas a th' ann a' feuchainn ri bruidhinn rithe. Nam b' urrainn dhomh faicinn taobh a-staigh a ceann. Òran Eile don Phrionnsa le Àrd-sgoil Àird nam Murchan. Bha mi nam sheasamh an talla aig bonn na staidhre. Dh'èigh mi àrd mo chinn. Chuala mi mac-talla. Halò! Ach cha b' e mo ghuth fhìn a thill, ach guth am briathran cuideigin eile. Iain Ishbin agus a' Chaora Bheag le Àrd-sgoil Thiriodh. Bha sgoil cho math an-diugh, nach robh? Bha. A bheil thu ag iarraidh coinneachadh ri mo charaid? Ò, tha. Seo agad Ciorstag. Tha Ciorstag brèagha. A bheil thu airson coinneachadh ris an caraid agamsa? Tha, gu dearbh. Seo Katie. An Dà Shealladh le Acadamaidh Bhràghaid Albain. Ò, am fear. Chan eil e ann. Seo an tidsear ùr agaibh. Dè Thachair le Sgoil Ghràmair Dhùn Omhain. Hello? Ciamar a tha thu? Och, ceann goirt is aithreachas gu cinnteach. Ò, dè thachair eadar thu fhèin agus Lachlann? Chaidh sibh suas an staidhre agus thàinig thu sìos leat fhèin. Dè? An tàinig? Buannachadh tha le dealbhan spealachan rola air chall. Seldom sober, I'm a rover of high degree. Yes, when I'm drinking, I'm always thinking how to gain my girl's company. She raised her head from her feathered pillow, raised her arms. Okay, chan eil Gàidhlig acasan, so nuair a chuala iad filmichean 's beathaichean Rola air chall, bha iad dìreach, so yeah, blank face, yeah. Pretend, you know, be gracious about your loss. They didn't realise they'd won. Taing mhòr, taing mhòr, taing mhòr gu Miss Gallagher bho STG, a bha a' coimhead thairis air an script. Taing mhòr gu h-uile duine an seo, cha bhiodh am film ann gun iadsan, duilich, whew. Taing gu mo bhràmair chòir Amy, cho mìorbhaileach agus cha bhiodh am film seo an seo gun thusa. Tha mi cho moiteil às an script seo agus tha mi air bhioran gun do chòrd e ri FilmG. Taing gu FilmG, taing gu a h-uile nominee eile, tha sibh uile mìorbhaileach. Taing, taing cho mòr, taing. Thank you! Thomas on their way! Seldom sober, I'm a rover of high degree. Abair oird bho bhuidheann ùr neo-eisimeileach, sgioba a sheall sàr-sgilean gus am film a bha siud a chur an cèill. Nise, chan eil an ath dhuais buileach mu dheidhinn co-obrachadh ach mu oidhirp bho aon neach, agus tha taic airson na duaise seo a' tighinn bho Urras Brosnachaidh na Gàidhlig. The Rionnag or Star Award is for Best Individual Contribution to a Film. The Gaelic Language Promotion Trust sponsor the award, with the winner collecting a trophy. But in this category, all nominees will get an award. Eadar teisteanas bho na filmeadairean iad fhèin, na h-oidean agus na rudan a chunnaic na britheamhan, seo dhuibh an-dràsta na Rionnagan. Donnie MacAsgaill airson Òran Eile don Phrionnsa. Dh'èirich mise tron oidhche agus dh'fhosgail mi an uinneag. Chluinninn san dorchadas fuaim na gaoithe às na craobhan. Ach cha b' e fuaim gaoithe air a bheil cuimhne agam gu tur, ach na faclan a thàinig na cois. Jasmine Krzyzanowska-Pawlak airson Sealladh na Banrigh. Tha mi cho fortanach ri fuireach an seo. Wow, tha an caisteal cho sgoinneil. Willow NicFhearghais airson Mrs NicDhòmhnaill. Choinnich mi rithe sa chiad turas nuair a bha mi air a' chiad bhliadhna san àrd-sgoil. 'S tha cuimhn' agam coiseachd a-staigh dhan chlasroom 's thug i jotter an gin dhuinne, agus thuirt i gum feumadh sinn ar n-ainm againn fhìn, ainm ar pàrantan, ainm granny seanairean, agus am postcode againn a chur na jotters againn. Isla Scott airson Nuair a Thigeas an Oidhche. Seallaidh mi, seallaidh mi, thèid mi dhachaigh gu tìr. Ged nach bi, ged nach bi rud sam bith mar a bha. Sophie NicEachainn airson An Glaoine nan Draoidh. Na tig an taobh seo, 's e droch àite ri bhith ann. Silas MacIlleDhuinn airson Ionndrainn. Chan urrainn dhomh a chreidsinn. Tha fios agam. Chan eil an àite seo a' faireachdainn mar bu chòir. Tha an teaghlach a' tachairt feasgar an-diugh. A bheil sinn a' dol ann? Sia rionnagan agus sgilean sònraichte aca uile. Donnie, you were nominated for camera work and your directing. Jasmine, for your camera work. Willow, your directing. Isla, your all-round filmmaking. Sophie, your animating. And Silas, for your directing. Ach a' toirt dhachaigh an duais a tha seo, an rionnag as fheàrr agaibh, Jasmine Krzyzanowska-Pawlak. Tapadh leibh FilmG, Miss Campbell agus Alba Isbhor. 'S e cothrom sgoinneil a th' ann am FilmG airson Albannaich ùra. Tha Gàidhlig airson a h-uile duine. Ma tha thu a' fuireach ann an Alba, dèan Gàidhlig, gabh an cothrom. Fìor dheagh sgilean camara bho Jasmine, tè a tha air a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig aig Acadamaidh Allt a' Mhuilinn, an treasamh cànan aice. Show off. Rinn i tòrr ullachadh agus abair gun robh sin follaiseach. Meal do naidheachd, Jasmine, agus dha na rionnagan gu lèir againn. Nise, uaireannan bidh filmichean a' tighinn thugainn a tha àraid, èibhinn, eadar-dhealaichte agus làn bheachdan a dh'fheumas brosnachadh. Sin an adhbhar 's gu bheil an ath dhuais againn, an coltas as fheàrr, a chuir sinn cuideachd air filmichean a bha a' leantainn cuspair na bliadhna-sa gu dlùth, sin agaibh Mo Shealladh. Coltas, props, obair theicnigeach. In the Best Production Design category, our judges were looking for a well-designed film and creative films, with extra credit given to those who were following this year's theme of My Point of View. Here to present the award on behalf of category sponsor Screen Scotland is Screen Officer for Education Gail Robertson, alongside film producer, our very own Shona NicCoinnich. Good evening, everyone. It's such a joy to be here. Screen Scotland are just so delighted to have funded two dozen FilmG clubs in Gaelic-speaking schools and community groups across the country this year, which, aside from giving everyone the chance to indulge their inner Spielberg, are playing an important role in helping us to embed a film and screen curriculum across Scottish education, a game changer. This will help children and young people, including all the amazing young filmmakers we're celebrating tonight, to become the next generation of Gaelic-speaking screen professionals. Amazing. Halò, a chàirdean. Tha e cho cudromach a bhith ag aithneachadh an oidhirp a tha an sàs ann a bhith a' cruthachadh saoghal àlainn, àraid, annasach, airson na sgeulachdan agus na filmichean againn a ghiùlain gu tlachdmhor air sgrìn. Mar sin, bheir sinn sùil air an taghadh airson coltas as fheàrr. Bean na Bainnse le Clas nam Meadhanan, Àrd-sgoil Phort Rìgh. A Bheil Thu An Sin le dealbhan spealachan rola air chall. Chan eil i airson bruidhinn mu dheidhinn na duilgheadasan aice. Chan eil i airson mo ghortachadh. Iomlaineach le Parker Dawes. Na Caimbeulaich le Sgoil Ghràmair Dhùn Omhain. Agus a' buannachadh a-nochd, tha Na Caimbeulaich. le Sgoil Raghnaill Dhùn Èideann. Tha sinn cho toilichte gun bhuannaich sinn an duais seo. Tha sinn ag iarraidh a ràdh taing ri Miss Kello, oir mura h-eil i dhutsa, cha bhi sinn an seo, agus tapadh leibh gu Fionn airson a chuideachadh leis a h-uile rud. Agus tapadh leibh gu na pàrantan aig Dorset airson a dhol timcheall an taigh airson a' filmeadh. Mìle taing. Yep, forget the Kardashians, 's iad na Caimbeulaich a bhios na h-àrd-rionnagan ann an saoghal na Gàidhlig. 'S math a rinn sibh, Sgoil Ghràmair Dhùn Omhain. Nise, tha sibhse air a bhith trang a' bhòtadh fad mìosan airson duais roghainn FilmG. Tha an duais seo gu math cudromach, tha duais na britheamhan againn faisg oirre, sibhse a-mhàin. Yep, get ready because there is no shortlist for this award, but we will show you an extended clip of the winning film in just a moment. Sponsored by Edinburgh City Council, the winner of the Under 18 FilmG Choice Award is Aillse, Sealladh Marsaili le Sgoil Lìonacleit. Tapadh leibh airson an duais a tha seo. Tha sinn uabhasach taingeil agus toilichte gun d' fhuair sinn an cothrom seo an sgeulachd innse. Tha sinn airson taing a thoirt gu Niall Campbell agus FilmG airson taic a thoirt dhuinn, dh'ionnsaich sinn tòrr. Tha sinn cuideachd airson taing a thoirt gu Mrs McNab agus Mary Ann airson cothrom a thoirt dhuinne an film seo a dhèanamh, agus dhan a h-uile duine aig Sgoil Lìonacleit airson a bhith cho taiceil. Agus mu dheireadh, tha mise airson taing a thoirt gu mo mhàthair airson pàirt a ghabhail anns an film againn, agus mo theaghlach airson mo chuideachadh tron na bliadhnaichean. Tapadh leibh. Nach gabh sinn sùil air chriomag bhon fhilm a thagh sibhse. Let's watch a wee clip of the winning film. Thàinig an fhàileadh seo air ais agus bha feum agam operation eile a fhaighinn. Chaill i a guth aig toiseach gnothach agus cha b' urrainn dhi gluasad sìos aon taobh. Dh'inns am physio dhi nach b' urrainn dhi dhol air ais mar a bha i idir. 'S e a' sealltainn cho làidir 's a tha i, tha cuimhne agam a bhith san leabaidh agus cha b' urrainn dhi gluasad ach bha i air a guth fhaighinn air ais aig an àm sin. Agus bha co-là-breith dà charaid aice ann, agus an dèidh seo lùb i a-mach a laptop. 'S chaidh i air Amazon agus dh'òrdaich i present airson an dithis aca. Film sònraichte dhuibh an sin. Nise, tha sinn air tighinn dhan a' dhuais mu dheireadh bhon fharpais fo aois 18. 'S e am film as fheàrr. Bha na britheamhan a' lorg film a bha cruthachail, inntinneach, ùr-nòsach agus a bheireadh tlachd don luchd-amhairc agus abair gun robh obair aca ri dhèanamh am-bliadhna. We've come to the final award in the under 18 competition, and it's the award for Best Film. Sponsored by the Scottish Government, here to present the award is the chair of MG Alba, John Morrison. Sin agad e ma-thà, agus bha mi a' coimhead air na filmichean an seo 's a' feuchainn ri obrachadh a-mach ciamar air thalamh a tha iad a' dèanamh taghadh cò film as fheàrr. I think the films have been excellent tonight, and it's going to be a really hard decision for the judges. Tha mise cho toilichte gu bheil MG Alba an lùib seo, agus sinn a' faicinn tàlant dìreach air leth a-nochd, faicinn clann agus daoine òga a' dèanamh filmichean a tha dìreach sgoinneil. So we can say that the future of broadcasting is very safe, I think, from the evidence tonight. So, cumaidh sinn sùil a-nis air a' gheàrr-liosta. Bràthair Mòr nan Gàidheal le Fionnlagh agus Calum Moireasdan. Feumaidh sgràth! Gàireachdainn! Ceart ma-thà, feumaidh na caoraich an dipper. Gan uisge. Ò! Na h-uain! Ò, thig an seo! Na Caimbeulaich, le Sgoil Ghràmair Dhùn Omhain. Agus chuir mi cù beag bìodach. Hello, a h-uile duine. Iomlaineach le Parker Dawes. A Bheil Thu An Sin, le dealbhan 's beathaichean-rola air chall. Tha mo chridhe nas fuaimeile a-nis. Tha e cho teann. Feumaidh mi a lorg. Chan fhaod mi a call. Tha fios gun robh taghadh uabhasach doirbh aig na britheamhan ri dhèanamh, ach chan urrainn dha ach aon duine buannachd agus film as fheàrr, Iomlaineach le Parker Dawes. Taing mhòr airson a h-uile duine a chuidich mi leis an fhilm, duine a chuidich le cruthachadh e, agus a bhòtaich son e, tha sibh uile mìorbhaileach, gu h-àraidh mo Lara àlainn. Agus tapadh leibh do FilmG agus Àrd-sgoil Àird nam Murchan. Cha bhios mi seo gun sibhse, bhrosnaich mi cruthachadh film thairis air na bliadhnaichean. Agus mu dheireadh, taing mhòr airson a h-uile duine a chaidh sùil air an fhilm agam. 'S e an rud as fheàrr anns an t-saoghal faicinn sibhse a' còrdadh ris, so tapadh leibh gu h-uile duine. Oidhche mhath. Am film as fheàrr, FilmG 16, Iomlaineach le Parker Dawes. Aon chliath. An neach-ceàrr an-còmhnaidh ceart. Ò, 's lugha ormsa na rudan sin. Teicneòlas. Duilich? Chan fhàg iad rud sam bith mar a bha iad. Well, nach eil e nas fheàrr nuair a tha thu a' dèanamh rudan ceart? Well, tha diofar dòighean ann rudan a dhèanamh, a bhalaich. Chan eil ceart no ceàrr ann, 's dòcha. Tha dòigh cheart ann. Rinn mi rannsachadh. Tha mi air formula a chruthachadh. Ò, a bhròinein bhochd. Chan eil feum agad air formula airson a h-uile càil. Dèan an rud ann an dòigh a tha tlachd dhut, ann an dòigh pearsanta. An e robot a th' annad? Well, 's e dìreach chan eil an eòlas sin agam. Tha an eòlas sin agad, ach 's e dìreach nach eil fhios agad gu bheil e agad. A bhròinein, na bi gad shàrachadh fhèin a' sireadh rudeigin nach gabh a lorg. Dh'ionnsaich mi fhìn sin mu dheireadh. Mar a thuirt mo mhàthair fhèin roimh an trip, tha do bheatha mar bhogsa teòclaid. Chan eil fhios agad dè tha romhad. An eil thu cinnteach gur e do mhàthair sin? Well, nam biodh am bus air tighinn air an uair cheart, cha bhiodh tu air mo chuideachadh-sa. There is no real perfection. Meal an naidheachd a-rithist air Parker. Chanainn gum bi aige ri sgeilp ùr a cheannach a dh'aon ghnothach airson duaisean FilmG agus an iomadh urram eile a thog e bho chionn ghoirid. Seadh, chaidh Parker ainmeachadh leis an Crannchur Nàiseanta mar Rising Star às a ghnìomhachas mar phàirt den fhèis fhilm Lunnainn. Honestly, you heard it here first. I reckon Parker's gonna win an Oscar. Nise, tha fios agaibhse a-staigh an seo gu bheil camarathan air feadh an àite agus sinn a' craoladh a-nochd beò air-loidhne. Dhuibhse a tha a' coimhead aig an taigh, bidh livestream ùr a' tòiseachadh ann am mu leth-uair a thìde airson an dàrna leth. Agus bidh na pìosan as fheàrr a' dol a-mach air BBC Alba agus iPlayer a' BBC air Oidhche Shàbaid bho 8 feasgar. Agus leis sin, tha a' chiad leth air tighinn gu crìoch. Nise, you can all go, have a rest, have a break, get something to drink. We'll be back in about half an hour's time. But before we go, nach cuir sibh ur làmhan ri chèile airson na nominees agus na buannaichean againn airson FilmG 16 fo aois 18. Fàilte oirbh air ais gu cuirm dhuaisean FilmG 16 agus dhan fharpais nas sine na 18. 16 years and a star-studded lineup of media professionals have graced the FilmG shortlists. I myself actually won an award back in 2012. You can't can't clap every time, 'cause then I won some more again in 2017, and then actually a few more in 2018, and then that final one for now in 2019. But the question is, who won the year we were up against one another, Lana? Moving swiftly on. The first award in the over 18 competition is the FilmG Inspiration Award, the category celebrating all things new. Bear with me. The Scottish Youth Film Foundation's Festival of Politics programme is proud to sponsor this award. 'S ann airson an fhilmeadair buidheann no beachd ùr as fheàrr a tha an duais bhrosnachail agus seo dhuibh an-dràsta a' gheàrr-liosta. Lucy Evans, airson Seòladh Tillidh. E cridhe Gàidhealtachd na h-Alba, a' cadal ann an àite cànain dachaigh uaireigin, agus thàinig-sa nam chridhe. Fionnlagh Aulay airson Gàidheil ann an Glaschu. Tha am bodach air coiseachd do Sràid Buchanan, is e a' feuchainn ri present a lorg dha chèile. Luca Kerr airson Campachadh. Ach! Dè tha ceàrr? Fhuair mi pìosan beaga air mo bhrògan. Ach, thugainn, a bhalaich bhòidheach. Gu mo dhochd-choisich. Seòna NicAoidh airson Mise, Taibhse agus Cànain Eile. Faigh a-mach às mo chàch. Ach, cùm ort a' feuchainn. Tha Gàidhlig gu math diofraichte na bha san line agamsa, agus tha an rud a tha thu a' feuchainn ri ràdh beagan neònach, 's dòcha gu bheil thu a' feuchainn gu nas fhasa. Colette NicThòmais airson Na Gàidheil Dubha. Thug O'Hanley air ais a Cheap Breatainn e agus thog e leis fhèin e. Thogadh e ann an cànan, cultar agus traidiseanan na Gàidhlig, agus bha spèis mhòr aige sa choimhearsnachd. An Clas Camelon airson Ar Slighe. 'S ann air mo shon fhìn a tha mise ag ionnsachadh na Gàidhlig. Às dèidh ùine fhada dhùbhlanach nam bheatha, tha ionnsachadh na Gàidhlig gam chuideachadh ag ath-nuadhachadh m' fhìon-àithne. Another film from Canada in that short list that picked up quite a lot of press coverage on both sides of the Atlantic. Agus filmichean eile bho fhilmeadairean ùra, luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig agus filmeadairean a bha na britheamhan airson fhaicinn a-rithist aig FilmG. Filmichean Cluas an Druim, brosnachail. Agus a' togail an duais son, an duais bhrosnachail, mealltanach gu Campachadh le Luca Kerr. A' chiad taing, a' chiad taing gu a h-uile duine ag obair còmhla rinn leis FilmG agus Astar cuideachd, gu Murchadh MacSuain, my agent, tapadh leibh, agus cuideachd a h-uile duine an sgioba seo, dìreach, bha deagh spòrs ann air an film seo. Tapadh leibh. Thank you to Isla Picken as well, especially for translating my script. Yeah, thank you so much for this opportunity, and to everyone who was part of the production. Tapadh leibh. Sgoinneil fhèin, Luca. Agus seo a' chiad fhilm a tha e air a dhèanamh son FilmG agus tha sinn a' coimhead air adhart ri fhaicinn an ath rud a nì e. Eagalach, but in a good way. Agus mura faca sibh am film gu lèir fhathast, gheibhear lorg air a h-uile film air làrach-lìn FilmG. Gu dearbh, a-nise a' gluasad air adhart gu an duais coimhearsnachd air a mhaoineachadh le Bòrd na Gàidhlig. For this award, the judges were looking for the best film representing a community, examining the relationships between people and places. Airson na duaise a thoirt seachad, nach cuir sibh fàilte air Iain Dòmhnallach, ball de Bhòrd Stiùiridh Bhòrd na Gàidhlig. Feasgar math agaibh. Às leth Bòrd na Gàidhlig, tha mi uabhasach toilichte a bhith seo a-nochd. Agus am Bòrd moiteil ann a bhith a' toirt taic airson an duais seo, airson an duais coimhearsnachd. Oir 's ann sna coimhearsnachdan a dh'fheumas a' Ghàidhlig a bhith beò. 'S e na filmichean a leanas a tha air a' gheàrr-liosta. Blàr nan Gàidheal le FC Sonas. Tha mi an dòchas gum bi tòrr spòrs aig na balaich. Tha iad air a bhith a' tighinn bho gach ceàrnaidh ann an Alba, diofar sgiobaidhean mun cuairt, agus tha tòrr tàlant ann am pàirc. Còisir, Maighstir M, le Raonaid Urchardan. Is toil leam a bhith ann an còisir, 's is toil leam a' seinn, is tha Maighstir M snog nuair a tha sinn ann an còisir, so tha e really spòrsail. Màthair Giuthais le Latro North agus Ali Berardelli. Tha mi gu math beag le sgiathan mòr, tha iad streapach agus tha mi a' faireachdainn sònraichte. Ar Coimhearsnachd, Ar Beachdan le Urras Oighreachd Ghabhsainn. 'S ann mu dheidhinn na daoine an coimhearsnachd. Daoine. Dìreach daoine. Chan eil mi a' smaoineachadh gur e àite no togalach a th' ann an coimhearsnachd ach na daoine a th' ann. Cruinneachadh de dhaoine. Agus tha an duais a' dol gu Urras Oighreachd Ghabhsainn. Hey now, boys, there's something not right. Did anyone see Willie at the dance last night? Let's pick up four without a fuss. Chuck 'em in with the commons at the back of the bus. 'Cause we're running late, it's way past 10. We're driving through the Tapadh leibhse, cha robh sinn an dùil seo fhaighinn idir, so chan eil script no càil agam an-dràsta. Tha sinn ag iarraidh toirt taing gu FilmG, 's gun a h-uile duine a thug pàirt anns an fhilm againn. Tha sinn cho pròiseil a bhith seo a' riochdachadh an coimhearsnachd againn, agus chan eil coimhearsnachd ann gun daoine, so tha seo airson na daoine bhon an coimhearsnachd againn. Tapadh leibhse gu mòr. Mealaibh ur naidheachd, Urras Oighreachd Ghabhsainn le Ar Coimhearsnachd, Ar Beachdan. Film àlainn mu àite àlainn. Tha e follaiseach gun robh fear à Nis gu mòr an sàs anns na sgriobtaichean a tha seo. Ceart, a' gluasad oirnn ma-thà chun an ath dhuais, agus sin airson an cluiche as fheàrr. FilmG is always looking to uncover new on-screen talent and recognise the next big thing in the world of acting. And this award, sponsored by the Celtic Media Festival, is for exactly that. Thog an dithis againne an dearbh dhuais a tha seo uaireigin agus seall oirnn a-niste. Fhathast aig duaisean FilmG. Airson ar cuideachadh leis an duais seo, tha sinn a' cur fàilte air dithis le aon de na podcastan as fheàrr ann an saoghal na Gàidhlig. Agus na gabhaibh dragh, gheibh sibh break bhon dithis againne oir chan ann mu ar deidhinn-sa a tha Hannah a' bruidhinn. Will you please welcome to the stage the lovely and talented Christy O'Hanlon and Katie MacDonald from Big Gels Don't Cry. Hello, a chàirdean. Is mise Christy. Is mise Katie. And together we are Jedward. Jedward. Is sinne na Big Gaels. Big Gaels. Tapadh leibh do FilmG airson gur faighneachd seo a-nochd, abair urram a th' ann. Chleachd sinn camara bho Mhurchadh seachdain no dhà air ais, so 's e one for one a tha seo. No, I'm just kidding. Let's have a look aig a' gheàrr-liosta. Cara Turner agus Kirsty NicMhathain airson Barrachd. Slay. Hello, FilmG. Tha sinn sa chàr, deiseil airson an cuairt againn. Evie Waddell airson Fios no Fois. 'S fada on fhuair mi fios no fois, a-steach 's a-mach, 's a-mach 's a-steach. Càit a bheil e, calan fuaim? Uill, air ais dhan chluas eile. Dùghall Mac a' Phì airson An Leabhar Prìseil. Dè? Doras dùinte? Tha sinne dùinte. Dhìreach, tha an leabhar a tha mi ag iarraidh a-staigh air an sgeilp sin. Thàinig e a-staigh an-diugh, tha mi ga èigheach o chionn bliadhnaichean. Thàinig e a-staigh dìreach an-diugh fhèin. Coinneach Mac a' Ghobhainn airson An Tìodhlacadh. Iain, dè tha agaibh ort? Oh, right. Dh'iarr mi air Ruairidh Chaluim Nèill gluasad, ach chan eil e cho math sin air a chasan, is tha mi a' smaoineachadh gu bheil e air a bhith ag òl, 's a mhàthair, chan eil i gu math, 's chan eil i, well, air a lìonadh le cist. Dè? Blythe NicGuill airson Blythe agus Dyslexia. Tha mise ag obair mar professional dancer, agus tha mi gu math cofhurtail a' dèanamh na beachdan agam, agus dìreach a' smaointinn rudan inntinneach, 's dòcha nach bi duine sam bith eile a' smaointinn. Niamh Blain airson Brògan. Feumaidh tu na tha mi ag ràdh a dhèanamh. Ò, duilich. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an tarbh ceàrr agad. Abair geàrr-liosta a bha sin. A' toirt dhachaigh an duais a-nochd, 's e Evie Waddell! Hello. Tha mi ag iarraidh a ràdh tapadh leibh gu Will Clark, a rinn am filmeadh. Yeah, here's to more Gaelic with Gaelic subtitles. Yeah! And while I'm here, I'll teach you the sign for Gaelic. So, you can see, you can see, okay. So G, that's a G, and then, like bagpipes, Gaelic. Hey, 's math a rinn sibh. Tapadh leibh. 'S math a rinn thu, Evie, film cumhachdach dha-rìribh agus cho math gu bheil sinn a' bruidhinn mu rudan mar seo anns a' Ghàidhlig. Nise, gluaisidh sinn air adhart chun an ath dhuais airson coltas as fheàrr, far an robh na britheamhan a' measadh coltas an fhilm gu h-àraid, agus bu mhath leinn fàilte a chur air oifigear sponsairt na duaise seo, Iomairt na Gàidhealtachd agus nan Eilean. Please welcome Stuart Black, Chief Executive of Category Sponsors Highlands and Islands Enterprise, to introduce us to the nominees for Best Production Design. Sgoinneil fhèin. Sgoinneil fhèin. Tha sinn gu math toilichte a bhith an seo a-nochd às leth Iomairt na Gàidhealtachd 's nan Eilean, a tha a' toirt taic do dhuais airson an coltas as fheàrr aig Duaisean FilmG na bliadhna an-seo. Seo agaibh an geàrr-liosta airson an duais coltas as fheàrr. Rach air Chuairt Cuimhne le Ealasaid Turner. Blàr nan Gàidheal le FC Sònas. Joseph, abair sàbhaladh! A' dèanamh barrachd obair na bùmanna air sin gu h-òl. Guys, gabh do shocair! Gabh do shocair! Gabh do shocair! Oh, yes! Yes! Joseph! Come on! Seall agus Innis le Jude MacEòin. Mi fhìn. Briseadh le Eilidh NicIain. Dùisg. Seas. Fras. Fiaclan. Staidhre. Cupa. Tì. Gnog. Blàr nan Gàidheal le FC Sònas. Tha faclan air an sgrìn, by the way, an seo. Bu mhath leinn taing an-dràsta a thoirt do Astar agus FilmG airson a bhith cho fialaidh airson budget aca airson a' Commotion Potion, a' fìon. Cuideachd taing a thoirt dhan a h-uile duine as fhasa ann an FC Sònas. Calum gu h-àraid, 's tu a chuir an dòigh nì a bha a h-uile sìon. Agus, aye, mòran taing do Ghòrdan airson a bhith na fìor dheagh mhanaidsear air an sgioba eile. Nàmhaid ach caraid. Ach, aye, mòran taing airson a h-uile sìon. Well, Blàr nan Gàidheal, sgoinneil fhèin, FC Sònas taking over the Gaelic film world as well as the Gaelic football one. That was the first ever official Gaelic football match, a momentous occasion at the Royal National Mòd in Paisley last year. Nise, on to the Technical Excellence Award, sponsored by the Highland Council. An Sàr-Dhuais Teicnigeach. Bidh na britheamhan measadh air cuspairean a' gabhail a-steach ach gun a bhith coimhearsnachd gu. Sgrìobhadh, guth thairis, maise gnùis, deise, dealbhadh, solais, stiùireadh, camara, deasachadh, riochdachadh, fuaim, sgòr agus beòlachd. If you didn't get that, I will not be repeating it. It's the tricky tech stuff. Gabhaidh sinn sùil air a' gheàrr-liosta, ma-thà. Kerry NicIain airson Pìos Ealain. Tormod MacLeòid airson An Tìodhlacadh. Ò, glè mhath. Tha tuireadh a-mach aig an dorsan a-nis. Tha e neònach. Cha robh mi a' smaoineachadh gun robh còir air fhàgail. Carson a tha iad seo air fhàgail bho thìodhlacadh Chaluim 'Nis Iain? Tha fhios a'm. Ach nach aithnicheadh thusa leam a bheil sin aca seo an-diugh? Alan Crook airson A' Gabhail Ris. Chaidh Jack a-mach an doras gus ambulance fhaicinn air beulaibh taigh Vicky. Thuirt Nappy ris gun do chaochail Vicky leatha fhèin an oidhche roimhe, às dèidh dhi fulang le aillse san amhaich fad bliadhnaichean. Chuir Jack air na nàbaidhean ùra aige a bha dìreach air ruigsinn, anns a' taigh cù Vicky. Manus Greumach airson Blàr nan Gàidheal. Penny Lee! Don't go, guys. Cùm a' dèanamh na tha thu a' dèanamh. Raonaid Urchardan airson Còisir Maighstir Eòin. Tha e ag obair gu Mac MacRuaidh anns an obair gu làitheil aige, ach cuideachd leis a h-uile rud a tha e a' dèanamh, tha e ag obair gu Mac MacRuaidh. Bhon a tha Ross Young airson A' Sreap Corran Tuathail. Àireamh an Dìreach. Ceum a tha gu math cas agus creacach. Sianar ghaisgich agus chaidh an taghadh le na britheamhan air sgàth Kerry, camara, Tormod, script, Alan, beò-dhealbhadh no animation, Manus, camara, agus Raonaid agus Ross mar fhilmeadairean, nominated for their overall filmmaking. And the winner is, airson Còisir Maighstir M, Raonaid Urchardan. Ò, Julie, dè thachras a-nis? Julie, cha do sgrìobh mi, like, script no rud, ach sgrìobh mi beagan list, so, 1 minute. Right. Okay, so, ceud taing gu a h-uile duine airson a' dèanamh liking, sharing, agus a h-uile càil air-loidhne, tha mi dìreach cho toilichte agus taing airson a h-uile duine. Mòran taing gu FilmG airson an duais sin. Taing gu Marley agus Mary airson taic, honestly. Agus mìle, mìle taing gu Iain Murdo, Fèis na h-Oidhche agus Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. Chan eil film agam sam bith mar, yeah, you have some. tha mi faisg air deiseil, taing gu Alasdair agus Darren agus a h-uile na tidsearan air an cùrsa TV agus ceud mìle, mìle taing gu Catrìona NicIain. Honestly, tha gaol againn air Catrìona. Tapadh leibh agus oidhche mhath a h-uile duine. Well, bidh Comhairle na Gàidhealtachd toilichte buannachadh bhon Ghàidhealtachd. Sin e dìreach. Moving on now to the FilmG Choice Award, sponsored by Comhairle nan Eilean Siar. There were 48 films entered in the over 18 competition. That is double the total from last year. So, like every category this year, stiff competition. Nise, cuimhnich, chan eil geàrr-liosta ann airson na duaise seo. A' glèidheadh duais roghainn FilmG 16. Glac an Là le Niamh NicFhionghain. Taing mhòr airson a h-uile duine a chuir bhòt a-steach air mo shon. Tha mi cho, cho taingeil agus tapadh leibh gu a h-uile duine a tha air cùlaibh FilmG airson an oidhche seo a chur air dòigh. Tha e air a bhith cho, cho spòrsail, agus tha e dìreach a bhith cho math a' coimhead air na filmichean aig a h-uile duine eile. Agus, yeah, chan eil càil eile agam ri ràdh oir cha robh fhios agam gun robh mi a' dol a dh'fhaighinn seo. So, taing mhòr dhan a h-uile duine a chuir a' bhòt a-steach. Tapadh leibh. Meal-a-naidheachd air Niamh a-rithist agus nach gabh sinn sùil an-dràsta air blasad de Glac an Là. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine ag iarraidh na rudan nach eil aca. Bidh Sgitheanaich a' gearan gu bheil iad gann bùithtean 's clubaichean is nach eil e beòthail gu leòr. Ach air an taobh eile, bidh daoine bho na bailtean mòra a' gearan gu bheil iad gann beanntan 's lochan is gu bheil iad airson faighinn air falbh bhon bheòthalas. Ma chuireas sinn fòcas air nach eil againn, cha bhi sinn toilichte gu bràth. Feumaidh sinn ar dòigh smaointinn atharrachadh. Bu chòir dhuinn a bhith mothachail air na th' againn air ar beulaibh. Mar eisimpleir, air an Eilean Sgitheanach bidh daoine a' pàigheadh mìltean agus a' siubhal fad is farsaing airson na seallaidhean is cultar againn fhaicinn. Ach cha bhi sinn fhèin a' faighinn a-mach nam measg. Uill, cha bhi a h-uile duine. Meal-a-naidheachd a-rithist, film uabhasach fhèin socair agus teachdaireachd gu math iomchaidh, chanainn-sa. Agus chan e dìreach muinntir FilmG a tha mothachail gu bheil tàlant aig Niamh. She has over 175,000 TikTok followers. Agus a-nis tha sinn a' gluasad air adhart chun an duais mu dheireadh againn agus sàr-dhuais na h-oidhche, film as fheàrr. Please welcome to the stage the representative of the category sponsors and the winner of the Gaelic version of an EGOT, a double gold medal at the Royal National Mòd. Às leth. Cò eile ach Ruairidh Gray! Uill, feasgar math dhan a h-uile duine agaibh agus tha mi dìreach air mo dhòigh a bhith seo còmhla ribh a-nochd airson an duais seo a thoirt seachad agus, uill, abair oidhche a bh' againn, nach eil? A h-uile duine aca dìreach glan fhèin math, mòran taing. Ach mus innis mi dhuibh cò tha a' dol ga fhaighinn, tha sinn a' dol a thoirt sùil an toiseach air a' gheàrr-liosta. Seo agaibh a-nis na filmichean. Sealladh mo Sheanar le Kayleigh Bell. Tha na filmichean seo gu math sònraichte air sgàth 's gun urrainn dhomh faicinn mo theaghlach nuair a bha iad na b' òige. Tha e gu math inntinneach agus tha na filmichean sin a' dol air ais ceithir ginealaichean. An Tìodhlacadh le Tormod MacLeòid. A' bodraigeadh, is dòcha gu bheil e furasta gu leòr. Ò, ged a nì mi an àite, a Mhinistear. 'S urrainn dhomh fhìn a dhèanamh. Is e, mhol mi nach eil e fhèin 's a bhean a' faighinn air adhart. Brògan le Niamh Blain. Hello? Hello? Làr nan Gàidheal le FC Sonas. Faigh a-steach, Manning, faigh a-steach, Coinneach, anns a' bhogsa. Jamie, anns a' bhogsa. Coinneach, Coinneach, cùm a' dol. Oh! Cùm air feadh dùinte. A h-uile duine aca dìreach glan fhèin math. Agus tha an duais a' dol gu Sealladh Mo Sheanar le Kayleigh Bell. Oh man. Tha mi airson a' toirt taing dhan a h-uile duine a bha gam chuideachadh am film seo a dhèanamh. Gu h-àraid mo phàrantan, rinn iadsan fuaim airson a' film. Giovanni Crolla a bha a' deasachadh a' film, agus Rùnag a' film, my auntie Marie. Tha mi airson a' toirt taing mhòr mo theaghlach air fad airson a leigeil orm na filmichean sin a chleachdadh. Tha mi airson taing a thoirt gu FilmG airson an duais seo agus tha mi cinnteach gu bheil mo sheanair a' coimhead sìos an-dràsta gu math moiteil air dè na rinn mi. Tapadh leibh a h-uile duine. Mealltanach, Kayleigh, agus nach gabh sinn sùil ma-thà air film as fheàrr, FilmG 16, le Kayleigh Bell. Mo chiad chuimhne air a' chamara agus na filmichean, 's e dìreach gun robh iad air an stòradh ann an cùl preasa airson bliadhnaichean, agus chanainn dìreach nach do fhuair duine againn, rud a tha tàmailteach, 's e nach do fhuair duine againn mòran deagh annta. Tha cuimhne agam gun robh a' chamara sa phreasa. Lorg mi e agus bha mi a' smaoineachadh gun robh e gu math inntinneach, agus bha mi airson a chluich leis. Tha mi a' smaoineachadh gun tuirt, air sgàth 's gun robh mi gu math òg, thuirt Mam, "Ò, cuir sin air ais, brisibh thu e." So, air sgàth 's gun robh mi gu math luideach ach, yeah, so chuir mi air ais ach bha mi a' smaoineachadh gun robh e gu math inntinneach. Seo a-nis an camara. Kodak Brownie a th' ann. Tha mi a' smaoineachadh gun robh sin ainmeil aig an àm. Chan eil mi buileach cinnteach ciamar a ghabh tu na filmichean, ach leis na rudan a tha seo, 's e mar a th' againn an-diugh cuideachd, 's e viewfinders a th' ann, so bhiodh tu a' coimhead tro na glainneachan a tha seo, agus an uair sin bidh e a' fosgladh suas mar seo, tha mi a' smaointinn. 'S e, sin e. Agus chì thu mar a tha seo na bhroinn. So bhiodh spools a' dol an seo agus dìreach ga bhogadh suas. Agus sin agad e. Is dh'fheumadh aig an àm sin na filmichean a bhith air an cur air falbh, agus tha mi cinnteach gum biodh iad gu math daor, tha mi cinnteach, airson developing. Agus seo a-nis, ach rud as toil leamsa, 's e dìreach seo. 'S toil leam am fuaim. Tha na filmichean seo gu math sònraichte, air sgàth 's gun urrainn dhomh faicinn mo theaghlach nuair a bha iad na b' òige. Tha e gu math inntinneach agus tha na filmichean sin a' dol air ais ceithir ginealaichean. So faodaidh mi faicinn pàrantan mo sheanar agus mo sheanmhair agus chan eil mi a' smaoineachadh gun urrainn tòrr dhaoine sin a dhèanamh. Tha e gu math inntinneach faicinn ciamar an aodach a bha orra cuideachd air sgàth 's gu bheil e cho diofraichte, bha iad cho spaideil agus, yeah, so tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad uabhasach sònraichte agus 's e pìos beag bìodach den eachdraidh teaghlaich agam. 'S e mo phiuthar Morven, ghabh i, fhuair i na filmichean, well, chuir i eòlas air cuideigin a bha ag obair le cur seann filmichean air DVD. Agus 's ann a bha i fhèin a' smaointinn dìreach gun robh na filmichean seo sa phreasa agus gum bu chòir rudeigin air an dèanamh leotha. Is leis a sin, fhuair sinn uile DVD dhe na filmichean agus sin mar a thòisich am pròiseact seo, dìreach. Tha na pìosan film seo cho inntinneach air sgàth 's chan urrainn iad a bhith á dhèanamh an aon dòigh a bha iad an uair sin. Na pìosan a tha nas inntinniche, na dòighean a tha na filmichean seo air a dhèanamh air sgàth 's gu bheil e cho doirbh. Cho doirbh, chan eil e furasta. An-dràsta tha e uabhasach furasta, video design, ach aig an àm sin cha robh e furasta, bha feum agaibh a bhith ùine, ùine mhòr airson a h-uile rud air a bhith a dhèanamh. Agus, yeah, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin uabhasach cudromach son a smaoineachadh air. An òigridh an-diugh, tha a h-uile sìon aig na corragan aca, agus againn fhìn cuideachd, tha a h-uile duine againn le fòn-làimhe, agus tha taghadh, de thaghadh againn de filmichean is dìreach dealbhan, agus tha sin againn aig ar corragan, rud nach robh aca an uair sin. Film cho snog sin gar toirt gu deireadh na h-oidhche. 16 duaisean air an toirt seachad agus FilmG 16 a-nis deiseil. Poetic. Filmichean cho làidir, tàlant air leth, tha sinn an dòchas gu bheil an oidhche air còrdadh ribh uile. Agus mura h-eil, well, go easy, cha b' e seo a' chiad turas dhan dithis againn a' gabhail lìbhrigeadh. Absolutely. Great films and great awards. And if your enjoyment of an otherwise excellent awards show was ruined by two new presenters, please feel free not to mention it on social media. And we will leave you with that, I think, this evening. Yeah? Yeah. Tapadh leibh uile bhon dithis againne, agus sin agaibh FilmG 16.